Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Modulom TV channel subscribe, like, share, follow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya National Unity Group or murubbi keram, alem ulama, activist báin, bála asó buli acá gorí, Allah uggúnore bála rakók. Hámica dua gorí, hóbor aborot gorí de báindor beci cúkuriya, Allah behétor jaza douk, jazakumullah khair. Yiántun añárar bái Abu Jamal beca cúndor diyan ekkán sual goijjé. Toi sualator hotá tará zeddúr zani, zeddúr knowledge asé, zeddúr buzí, eddúr foijjonto buzái diyum buli acá gorí, one zasé buzí faribálla buli eriya. Toi one buzí faribá, óite fare aró asé de báine buzí faribó. Ere kiyólla kessú history nize foijjí, nize zani, ar kessú murubbi ókkolottu fúinni, ar kessú history nize sóke dekkí, ar kessú history nizor woktor hálotor zasé duniyai dekkí, endilla hodún history or hotá tará eriya. Tótolla buli beggúnottú inore buzán sa, kiyólla ere kessú hotá hodún bec kom ói zagói, kiyór buza, kiyór zasé zana endilla. Te añár bái Abu Jamane fusár loi di safi, one hoito sór foila cúrur mazé 1935, 1935 or mazé koumor uore zulum óiye, in kiyólla aiccé, kiyólla óiye, hoódde e zulum cúru kiyólla óiye. Toi zulumor cúru yián hoilé Bormar mazé añárar zonogon beggún Bormar, añára Rohingya, añárar dec Arkan, añára óilam de ere Rohingya. Toi uggúa Rohingya koum hoóñttu lóti asé hoilé héçe onora toi tuarikor mazé zanor, hoto házar bosór lóti héçe zindigi gorér. Toi foila cúrur mazé zindigi gorér de héçe bútore Rohingya koum hoódde híbar bútore Rohingya ek zat no. Toi Rohingyar bútore zasé kessú Arobi, kessú Mog, kessú Borgua, kessú Borma, kessú Bangala, endilla zasé. Hoó zat miyai aró zasé íbar Rohingya koum boinné de. Te íbar mazé Rohingya koum endilla gorí boinné, boni baade asé onora tuarik to fúinno, Arkanor tuarik. Toi Arkanor mazé endilla Nuo Hom Fattor Killa híkkattú zasé Rohingya hodin cúru onora hoi faro. Te héçe óre Arkan zobin yiánor óre aijja no, héñtte lóti zasé, in zasé Borma cúru óiye lóti, Bormar mazé endilla Musolman, Buddhist endilla zasé, gaingainna ókkol beca beci asé. Te híyar tor mazé 1935 or one zettót hotá hoór, héttor mazé yó koumore koume annai cín goríbolla buli zettót maramari dóradóri óiye, héttor mazé koumore koume ódode faáth ókkol endilla solla mocora ókkol aiccé. Te solla mocora hínor mazé ódode tará ek zatore ek zate zasé endilla annai cín goittó, hín zobana zasé hín, héttor zobana eriya. Toi onora to añí ende duruk hoó félari, lekin hín zasé leká fora asé, hín fori aró hoó fore, lekin woktor hálotore ehón hín dohón lon no fair. Te one buzíbolla buli zasé diyar hotá hoóir, one buzí faribá endilla eriya. Aró báinde buzí faribá. Te yá baade koumor bútore beca beci gaingainna zettót mazé óiye, majority zettót mazé Musolman beci ói giyé goi, héttor mazé Mog adde Musolman zindigi gorí cúndor gorí zindigi goitté goitté zasé, Mogor bútore uggúa endilla plan program óiye, tará bútore zasé endilla Borma koum endilla, oinno koume zasé endilla taráre sáat diyé, endilla zasé Japan adde British añárar decór mazé goillé goi. Hé zobanor mazé zasé Britice Musolmanore sáat diyé, Japane zasé Mogore adde Bormare sáat diyé. En tenor mazé uggúa zasé decór mazé uggúa endilla hálot óiye, zen niki 1942 or haçahaçi Bormar ór mikká Musolman zedún asé beggúnore háitte, lekin Arkanor uzu zasé Mogore zasé Musolmanore háitte, héndilla hodún historyr mazé lof fagiyé. Héçe bútore zasé kessú manúic ikká daiyé, kessú ikká daiyé, yiántu kessú manúic ór mikká uiththé, ar kessú manúic zasé Bangladecor kúle daiyé, en ten seder beder ói giyé. Te dec zettót mazé báñga cúru ói giyé, seder beder ói giyé, héttor mazé abar zasé aiyaró dec asté asté juitte, juri baade asé, yiántun hotodin zindigi gorí baade maincé zasé endilla hoboror thal endilla, addhir thal aijjó foijjonto asé maincé Momra fattór killar hikká zasé, dhoóñr dhoóñr addí thalok goré endilla, dhoóñr dhoóñr murár bútore manúic endilla giyé dé lok faiyé dé endilla tuári kúdda asé. Te kiyólla hikká bicí musolman háitto. Te hísafe haçahaçi to maramari añárar bútore bed deri lóti aiyér aite aite asé 1942 baade asé, hoto din baade zaiyóre amottú, 1947 or mazé dec azad óiye, Briticottú asé dec azad loiye, loi baade asé 47, 48 endilla mazé asé decore mozbut gorí asé tará, dec azad loiye, Briticottú azad loi baade asé, decor mazé zedún party ógore asé, beggún cánti bafe beggún ettefak accíl, ettefak ói baade ar mottú héçe ekkán mazottún, Briticottú zettór mazé dec azad goittó giyé, hettór mazé añárar U Rozak tará zettór mazé fúañti asé, Boico Aung San tará beggúne fúañti dec azad olla zettór mazé cánti goríbolla, e decore hettór mazé uggúa abar noiya ekkán problem óiye, zeén niki ekkán Panlung saicók ói aró ekkán saicók gorá foijjé, zeén niki Londonor mazé Aung San tará zettór mazé azad olla giyé, to tor decor mazé aijjó manúic ettefak no ói, hér wapes aiyóre Champion Panlung Myanmar mazé zaiyóre taráttu azad gorá foijjil, taráre ettefak gorá foijjil, ítara loiyóre. Te endilla uggúa manúic foila cúrur mazé first president óil de Bormar mazé Champion ettú óil, te onora beggúne hoi faro. E hín beggúnore zasé kuk gorí aró U Ne Win zasé ekkuare decore zasé 1947, 48 or mazé abar mari decore zasé kuk gorí felaiyóre zasé endilla 1961 ne 60 or mazé zasé añárar hodún mujahid onora beggúne hoi faro, zeén niki Muktubi sáb endilla zasé, aró endilla dhoóñr dhoóñr sáb ókkolore zasé muúntu loiyóre zasé, Mongdu Sidda farar muúntu fílor mazé zaiyóre, zibá niki U Aung Gyi accíl, Boico Aung Gyi baade asé, U Nu tarár bútore ekkán ettefak óiyore zasé, ettór mazé asé tará, U Ne Win ore zasé hókumotor andare, zibá Ne Win accíl, Ne Win or andare zasé hókumot, ettór mazé hókumot ibá zasé Pasa Pala hókumot hoiyóre zasé tará ibá accíl, ai baade asé ibáye Rohingya koumore zasé endilla tará kiyólla Rohingya koumor bútore endilla zulum setor buli añárar bútore zasé añára endilla hodún koumore zasé nizor koume nizore tullíl, tuli baade asé ítara zettór mazé asé koume ódode taráre bála gorí saat di no fare, tará zettór mazé taráre ettefak goijjíl, taráre zasé endilla salaibó, taráre zasé endilla taráttu muráttu ana foribó, tará murár bútore táibo mozbut gorí en hoiyóre taráre ziín niki ettefak accíl, e ettefakor mazé taráre zettór mazé ar zasé ehón taráre sai no fare, saájjo modot gorí no fare, taráttu zettór mazé fara bútottún zasé ódode niyoliyar farar mazé aá forer, farar mazé aiccé zasé tará ela farattú niyoliyar murar mazé accíl de manúic hodún fara táile keén lagibó, tará uán dekér, yián dekér, maiyafuain dekér, hotolila dekér, zettór mazé tará bútore endilla hátak sede beder mamala óiye, tará ela furikká nam ói giyé goi, ela furikká táite no dibálla buli decor bútore zasé endilla hodún sede beder mamala óiyore koumore koume saát no diyóre híin nisto nabut ói giyé. To nisto nabut ói baade asé ela abar híyanottún zasé furikká selendar gorí baade hotodin aite aite zasé e zobana zettór mazé furikká accíl, endilla Borma hókumot adde Buddhist ókkole dhoraito de endilla ekkán mosola accíl. Íinore nizore nize hótom gorí baade abar aiyóre zasé onor sual mazé aiccé de zasé endilla 1970, 75 mazé asé abar aiyóre zasé endilla ekkán mamala óiye, zeén niki decor mazé asé endilla hodún propaganda gorí ar zasé tará nagama saisire buli ar ekkán saisire gorí ar manúic beggún refuji ói giyé goi. E refujir mosolar mazé abar tará Rohingya diyum en hoiyóre abar zasé tará endilla loi giyé. Montor híyar age 1960 or okto mazé 60 baade, 60 or tar mazé ziín sole 1942 or baade ziín mosola asé, Bormar mazé beggún Rohingyar hotá sole, Rohingyar hotá, Rohingyar abas, Rohingyar héndilla sollil. Ín beggúnore hótom goríbolla U Ne Win ore zasé zibá niki part accíl, Ne Win or party socialist kanun aiyóre zasé, ín beggúnore hótom gorí baade asé, e Mogore zasé, Rakhine Plain hoiyóre asé, zettór mazé diyé, híyattór lóti Mog beggúnore tará zasé endilla Bangladecót ikká tikká tuli zaiyóre Mogore zasé tará majority bec gorí félaiye Arkanor mazé. Te yá baade lóti Arkanor mazé e zulum sata iín soler añárar uore. Te Moge añárare marer, añára taiza kessú goillé mottor añárar uore dec ói zagói. En goitte goitte zasé lastor mazé e decór mazé asé endilla zindigi gorédde, tará cánti accíl, cántir mazé asé, cánti foitte foitte e októr hálotor asé Moge, Mogor bútore asé, añárar bútore, añára endilla, zen niki goma saisé baade asé, añárar bútore asé endilla, añárattú endilla party ókkol hámaká gorá foribó, koumore koume asé, bábe sinti ar asé, buzér de niki hámaká añárattú inkilab laibo, engori asé, añárattú endilla RPF, TRPF, añárattú asé endilla, zabar sáptara cúru gorí aró, dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol báfi ar asé, añárattú endilla ham ókkol átiyar ókkol átot loiyé inkilab olla buli. Te inore beggúne sát dil, foila sát di bade ela decór hálabat sari hísabe decór októr hálote decór mazé socialist kanunor mazé endilla koumore koume endilla hodún asé, endilla okota secretary ókkol banai aró endilla ruwa secretary ókkol hótom gorí félai bade. Te okota secretary ókkolor átot loiyaré asé Bormar network e asé añárare e foijjonto hótom goitte goitte, hótom goitte goitte añárare e party nam dóri aró asé endilla zulum goitte goitte añárare asé e hoddé ki gañtot hoñtte diyé, e gañtor mazé diyé de zobana ibar mazé zen niki añárar party ókkol, tuáñra party giyó, party giyó, tuáñra átiyar dóitto giyó, hoiyaré añárare asé e zulum gorár mazé añárare haitte maitte zulum goitte goitte añárare beci inor nam dóri dóri añárare zulum goijjé, lekin añárar bútore ekkán endilla októr hálot guzori giyé goi, añárar asé Arkanottú añárare endilla honó maincé asé endilla sát di no fare de endilla hodún mamela ói giyé goi. Etolla buli añárattú party in asé baáre aiyóre asé añárattú in inkilabor party gorá foijjil, añára Bormar bútore gorí no fari héttor mazé. Kiyólla koumore añárare sát di no fare hétolla buli. Ar koumore hítarar nam dóri ar asé ze manúic alem ulama ókkole zedún zulum gorí félaiyé koumor bútore, héndilla tará beci beci zulum goijjé. Héndilla tará kiyólla goijjé hoilé Bormar hókumote laloc di aró héndilla thiañ foicá di, héndilla laloc di, héndilla hókumotor partor mazé ham di, héndilla hodún añárare zulum goríbolla buli tará zulum goijjé. Te beggún nebain tará asé siyasot ya bade military kanun aiccé, dec báñgi goi, ar ekkin kalar mazé aiccé, añctor mazé. E óite óite asé héttor mazé de añárar guzora guzori héçe asé, añára hondilla gorí zindigi gorí rong hoilé asé, sóngot tole manúic e kura asman gorí endilla gorí zindigi goijjé. Goitte goitte añárar partyr inkilab ore asé, añárattún endilla soli aiyér, soli aiyér, soli aiyér, aite aite asé, e koumor bútore asé endilla, ekkore asé duniyair mazé ekkán endilla problem óiye, zen niki, onora hoi faro World Trade Center, ziyan ki maijjé 9/11, hé mamelar mazé asé añárar bútore endilla ekkán propaganda aiccé, zen niki inkilabor party beggún hótom gorí fela foijjé, héttor mazé añárattú asé átiyar party beggúnore hótom gorí aró asé añárattún e holomor party guló foijjé ARU bañdí felaiyé. ARU bañdí bade asé endilla ekkán Mogottún Bormattú ekkán endilla position muúntu aigiyé goi, zen niki añárare 2012 mazé e Mogor bútore asé endilla propaganda, Bormar átot loi Mogore itará ekkán endilla propaganda goijjé, zen niki jamator manúic hodúnore maiyafuwa gor hóraf goijjé hoiyóre tará ekkuare mamela yián tuliyóre zedún manúic asé endilla Arkanor asé orot, ore asé endilla, giya endilla niki, Mebum Fattor Kila zedún zaga asé beggúnor mazé niki Cokto Mamba ere asé Aikka mazé zedún IDP camp banai felaiyé, tará manúicore mari dóri gor furai diyóre beggúnore IDP camp ot gólai felaiyé. Te ín beggún óiye nizor koumottún zasé, nizor koumor ekkán zulum óiye. Te ín beggúnor báfito sailé añáráre añára kabu gorí no fari, añáráre añára sát di no fari, añáráttu ziín gorón asé hín beggúne sát di no fari, gorí no fari. Ín Bormar network or zoriya añárar manúic zasé dorbodor ói giyé goi. Ínor zoriya aijja añáráttu zasé inkilab or mazé asé, añáráttun etiya aine fari honíkiye bála gorí inkilab gorí no fari.